Twendene wesaya kana ya kilungu cha masanjana adhiani tewa kana matukwele mwaiwa kana mwagane wangilile na miongole na dhanda tunitui kwa dhete kana inde tuidhia na mweni studio masani ta asu na mweni wito tuina keba studio nikenda withie etwa tumwania na kikwisalo kana kukonio maundu mana alamethi twe meokwo muno inde kukonia maundu ma tendering wevi pending bills na maundu ma muthembo sune director wa procurement katika county government ya Masako Dr. Mathuki Joseph Musioki na inde ofisi wake ni wiki dhasia kana ta serikali ne mathoa ila menda uthoa with the services with the meio kana with the mawia me uthukuma kwanza ende ila ya ilite ya kimeo ne mama ikila seka na mawia on then matangazwa ando ne ma apply evaluation ye kwa na mane watenda ya kusupply na maondo angende mamuthembo zukuinde no ofisi wa bata muno katika county government na muno inde vindane kwithitwe na viube specifically county ne ya Masako inde kukonia maondoa ma uibi wa mawela mamina uthukumwa nye nita waboni na kwani to bwana bibi na inde mbitikilie kana tuitikilie tumuthoje inde mwene witu studio na tunamba umuthoje ugetha wene kule yonthe laine wito wa WhatsApp ni mubingwe kwisala noti muonza inya muonza ile thandatu inya 0742472264 ni utumani wa WhatsApp na vile tu live katika page yetu ya Facebook elani ya DNFM ifeni wasia witu we vinya witu ende no twate kwisala bau na netukwenda ende tuende na ukwate yani ya thene wa unene witu muthanani wa umunde tutekwa na ngevinda mbirikilende tebothoche mwene witu studio twambe kuyo wasia wake na ende kuma utu ili kandene wa unene witu kiokoni cha umunde karibu sana thene wa studio sia adhiani Dr. Mathuki Joseph Musioki. Karibu sana. Ni asante chabiani. Sito ya kwa ni Dr. Joseph Mathuki. Niungamite ubo wa ui na kudhoze mei ya serikali ndini ya kaunti ya Masako. Wamuke tata. Yene amuke neza kulana umakwe mbua. Masako kwe na mbua? Masako na mbua. Na mbua. Mboni kula chia mundu ali wichi uni mukamba nyenita wakamundi mwana habibi mwana mutangwa mwibo kwa elanga na kumathuki wi mwana mumo kimba yenye ni mutangwa wi wasa kakaneni mbaye yakwa ni lita ya tangwa ni mutangwa mwibo kwa aombe politi ya kwa awa ni muombe na kende muombe ala maingie mbuku ikanisi langa kendo. Karibu sana ndine wa studio sia aviani na kitumikala tena kumothanane wo munde ni kunena ni sia maundu ma bata muno na muno inde maundu bethi twe o minde yete na twambile ba Dr. Mathuki director wa procurement serikali ni ya county ya Masako vetika uithukuma any contract na serikali ya county ya Masako either way na mbesa ingi si utesi ya kuwandawa ya pressure nundu ne muthina ni ole so tweka ne waiwa Asi boni ndeto izwa weta siva za muno na ugola wende kila kigo waile kumana ofisi wa Masako ungamiwe ni mundu mbetwa nandu ni ofisi wa siasa na ila uwe ofisi ni wa siasa pede ya vyandu angi ila uwe ofisi ni na omenda ulika ofisi ni usu na ema za wa sianzamba ya kuendea na kukitanika na sola ni mundu la uwe ofisi ni ndambo komite na oizu no zonde to ilasi odole ya wanandu make siasa nikanamona ni mundu longi uwe ofisi ni nde uthukuma kwa kanyo Masako ngaba nola wibo ni wabinya wandeti ya excellence na niwe nandu mama Masako na ainu wabe andu ala na wame kwenda ulika iwe lani isu ama manda maundu onde ona kutumia andu angi nika nama lile kana ni mamu kuna atuike ni wonza nika na amatona ulika ofisini usu kunge waya withukuma Masako kana utoma kwatwa pressure isu ni wano
utiugo Peripoti masaku itukumawa peripoti umeteitha muthia wa last year kana mwambililio wa mwako na masaku ikatalwa kati wa imwe cia counties ilane pina byo kwa na biashara kwika biashara muno maondo ni mass supplies na contracts kaunti la hizo byo kuna wea wa biashara kuna biashara na wita wa masako kila kide wakigo andwa ingi mabuku itu masako maithe wa mesenze ila siate yaonekana kwa atawea kindu chambe wale mana masako ni serikali ana serikali ila ingi na mia ila yate ya wa Kenya yiki itokondo kwa atawea ni lazima yatewe kwa ngelekanyo nikana utuke noto na ku supply sinu dini wa kaunti ya Masako no bakawe mwene wambe kweli andikithia katika poto ila ya serikali na wamina kweli andikithia pesa ndila wale kunenga na sia lazima ta certificate ya registration kana balola ona na sia mwene no register company itaona no kanenga na balua wa koti kana no va koti ukanenga na balua wa kona ni andola ma ene company sunao na wamina kweli andikithia Masako itita utangaza uya na wamina utangaza no baka u apply no ta apply it ndo isa ulika mdugu neso izo ne yolo attendance na sindu ila ingini na zio i tenders yake bagokani except to get shilingi milioni 3 wale kweke ngoni na si de wa milioni 3 ando maendea na kweli andikithia kila ndatika na baunu utona kwata uya kwa quotation iso ndio zitawa quotation ya bitoka kujenda tenda kwa ando Masako ni mama tezi andikitha si ando ingi na kelo kenene kimo cha kuka baba studio wo munde na ni mutunge muzano ndo onzocha ni kunenga na udheu na kuelezea ando Masako ni kana maende na udhuguma mawea masilikali patre kwa sema inenga wawea na ni mama ta apply it tutona kulatwa muzi uke ona ya serikali no baka wa apply na wa apply wisinda ndio na ndo alangi ma apply te na either ni wasinda winewa we wa uba inge wanya kwamba ndo nini mboni kwa kani kolio huyo utakuleti pa wacha kusinda nge mbonini wa apply mwana bibi wa apply mwana kroni wa apply nongi yule mwisinda ndia ula mwata ula mkuu ula wa apply yetene kana mwisinda ndia ki aye katika kila tenda iandikithwa pe mawala nyola twele atunenga nito kila mundu no ku apply yanisi kindu chambe no eleva wina company registered katika Kenya na ila ndio na certificate izuna iwe apply it ndio so kwani sio yamba utilote everyone who apply it na ndio iba court kana certificate ya kuja court ni kuona ni wina madhi sio yamba iwote bayuka utia lai alana momena zindu izu sionde na mami no kwata zindu izu sionde ala mena ma certificate mabalo ala me kwendekana to lili aende thoa ola wina thoa windi ni weku no ola wina thoa windi ni wonenga wa to imwandikira balwa asante no sio kwa wele sio siwa undo tenda na contract sio sawa kana isinda wa katika serikali ya kaunti ya Masako na pe kindu kila kithitwe kiende Dr. Mathuki wambitikilia twambilile unikenda tumame uthi no sioka ukalikela baketha process isu kana mawalani wasu amina utalithia ni momate ya wandhi no unenga ni wa mawea kana unenga ni wa mawea katika akaunti ya Masako peki lingi sikili tukiendete kuma mwakani mubituku cha mwana kyo kwitwa Sami Kioko na kampuni yokwitwa Movata maia ndoa kandalasi mathukumie kana tenda mathukumie na mas kuyana namo ne mea neishe ngaliko nelayo ya agreement no ne mas apply uniform na uniform ni wiki awa indi bigomunde mayaisa kuwebwa mbene ndatwambe twambilile ba Dr. Mathuki nige namwene ndi withio nake ni wathe wanolotwe thikizo nundu kindu kietete byu bilingi katikati wa ene ndi ukamba ni na mpaka mitandao ne onangi menza wa ukamba ukethe neme ulikilila kindu ki tendeno kindu chambe ikulu yambe libo ketha libo ya nenga niwe kwisela yuwala niosu waelese wa unenga ni watenda ni muvea na ikule yune ya bata muno nundu ni ya unenga na undi ni wa mwene ndi na nundu wa weta ni yetete ibiubi nene muno na no sio mwene ndi akathewa ni kama na uwe wichauni kindu chambe tendeno
ne atangasiwe mathangu ni undu yaile kutangaswa na yatangazwa andu meke bathukanio ni masindaniriwe twatie mitalatalela yatie na kwa bahati nzio nundu masaku ubitukanu na undu andu ainge mesilasia mundu la wasinda twenda umana no na kwangelekanio kuko ubika iyo nyoni ona ngavana wa masaku aikethia andu tatu ya mesi makwatie weosu na mwandu ingi mazi ya utezingania ndukwata awia sisi ingelekanio nzeo yona kindu kichukie kino seo wacho kindu chambe chona ni ati lazima wethe wisikie masaku nikanokwate wea kumitala lesu ni yate iwe na chakele kila andu ingi methido mayona ta pethi na andu mayona ninge waya siasa kambani no yene na ela woka obisine kwakwa woka ongulia otaba obisine kwenu wabika nduko wa mundu umuthoka zi obisine no bisula nikalane wa serikali na ni muthoche kala mwene ndi wonde na mwana wako kabu na kubitukithia bata wake na kugulia mathina make na itethewe kwa ivinda yiu yonde wa mundu la woki obisine eta wa kioko sami kioko na nyendia ina mwana ingi na la woki ni na mukulilie ni we kana ya identify kana ni elewe ni nena no woki obisine kwako ni woki obisine kwako ambia evitu ayati ya we ndivia company to Muvata na mukule ni we katika Muvata ambia ni we mwene company na mwe mathangwala ni namo Aipandu pe kuona ni kioko na bate mundu pandu pe kuona ni kioko ni angelesie kana nundu wetu ni company isu ame represent ta wakili kana ame represent ta kuna power watoni wele no vuko mapani amba yayo katika zindu sio ndo baiki mawaina cho amina na mwa na kwa kundu ni bunde twe ya nondo mya ya we ya asia ditono nengana uvo wa company yene kwa mundu tenda mwisi tuli jatumie ni yake ko ndiye ange wanake yolowa company na ene company nenda usome company ino nina certificate la ya ene company nikana umane ene company timicho moju kime etenabe ni wa mchene chairman wa bitina na wambe usoma ene na na moningi unengo chome pa director ni Morini Mwende Mutua na Jeremy Nyamasio Nola kwa toto kwa chomo mwikikia mane tuikithi mwene ndi wa masaku tuwekania pipi titi tata okay ni sawa oneyo alamedike excellence governor wina inena aisi kila utabitu na ndo make ni kana company asu ene mayo na elimu ndo umena kibeti na ni kwate ni muono kuse muyani kana ngewa ya mundu wetu akioko eva ndewa na mea ya kwanditikela nenengane mauvo wa company no ndo tuikuna uyanamo maya atu ya maundu moto enda tutabiti kila mundu akwanze zu tretu nena ni chat na kenyo lwake keka ngolie director kwizindu sitwa proxies no se uyana company ita yawa na ngathukuma no wose uyana company ita ya kunoka thukuma na pe mitalatalela yati ya waika no thukuma na company isu ni mwamba kuandikana maka unenga valua kwa kizungu wa power of attorney ila unenga wanikana within utono utumia company isu na onoka liva no represent company isu nunu unenge to watho ni meo wa kuungamana company isu lakini utena sindu isu sio kwitikilwa thukuma na company paiba ndo wisaidana na thukuma nayo aya wasi ya Kioko nde katika documents tondo wa atonia nake we kila withitwa yasia tikwase kana company ne yake ethitwa yasia enda Muvata libwe we are wathukumia na yelese yasia ni wa finance umwe wa directors wala the sister wake usikwetwa Maureen kuthukuma uyosu na nembesa wose tebuko kuchake enda Muvata libwe ndendo tweka director wa Muvata ndenda kwitha wa katika mathangu ma Muvata so kulela ni kumela ni Muvata etaibwa
kindu kila na ile unenga na ubesi wa Muvata kindu cha mbe twetikela kana company izune yako niwe ya masako kila chethiwe company ino amina ku supply sindu cia kubikia matuko 13 ma mwezi wa thandatu mwaka wiba 2024 to 23 financial year ni ma supply na mekela twita partial deliveries maima omina sindu ciondo ndu ciethiawa cienda kasiana na cia mina maima kumina ni cia endi cia kelile financial year mwaka uzungi wa 2024 ni cia kelile mwaka uzu na mina ukinandilia mwaka wa serikali ulothela ama tuko 3 mwezi wa thandatu izuli classify wanaitwa pending bill ya mina twika pending bill pe mitalatala ila na yate ya kulingana kama ya serikali later of finance management act ni ukethea ethane kwani thekika no mbaka ni kana mwithi we no theu na equity kwa kila mundu pe kwani yekiwe ona ne serikali la ya imbe we no ya excellence wa vinya ala ina Dr. Mutua pema kwani maibuma 2013 2014 2015 na nundu serikali ni continuous na ila kwetina wena kukuoko ingi no mbaka kwani azuma kabangwa onde no la wethiwe mbeta masako tutumia kindu wewe excellence yewe raketa wa FIFA ito first in first out ula waekiwe kwani yake mbe leo waile kwamba kuwewa na ngina mko kwa bikai ujuju